Amasapen in ahin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, tuni nikho hi 60K subscriber ahung lhunna chunga kipa thu kahin seijin. Ahin neihin support nau chunga kipa thu kahin seijin, tuni nikho hi nabol kha lou live a thusim kahin sei ding ahi. Hijeh chun kasei khel, bol khel jong hung um maithei ahin, hijeh chun ana kihethem tou hite. Thusim ana sei pan tau hite. Welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu chu ahile, ikah a ling le khao tam jongle ana pang det jing hite, kiti thusim ana sei diu ahin. Seiboi le Kimneo lungset hinkho in asei diu ahi. Apan apat chaichan ngai ding kahin tem uve, thusim na ngai pan tau hite. Thusim ngai masang uvin, hiche thusim hi mi story kicopy a kisun ahipon. Mi nahung kijaosa ho jong gelse louvin ana hethem tou hite, thusim na ngai tau hite. Khosung khat ahin, mi kitohmo tah in, in ni ana um in, khatte hi mi genthei jep ana hiuvin, khatte hi mi hao jep ana hiuvin ahi. Akitohmo dan u chu ui le kel abang jeng uvin, akimuto jep u jongle kina louva um theilou ana hiuvin. Phat ahung che che in ahile, nupi tenin jong cha ahin nei gel lhon tan. Agenthei jep nun chapa pasal khat ahin nei jin, amin Seiboi asah in. Ahao jep nun jong ajingin chanu numei khat ma ahin nei jin, amin Kimneo asah tan ahi. Hitichun kitohmo tah in hinkho ahin mang jing uvin, akhosung miten jong akitohmo dan u chu alona ji jong helouvin amo vet tho jeng tauvin. Khosung nupi ho kihou jiuvin, acha lhon jong hung len le ipi bep ahung chang tadem, lungdon tijat aum ngam e tin ana kihou jiuvin ahi. Kum le lha jong ahung kikhel in, Seiboi le Kimneo jong nungah gollhang maimai ahung hi lhon tan. Chule mi phatah le melhoi tah in ahung umdoh lhon tan ahi. Seiboi jong genthei tah le miching tah le mi khuto them tah ahi jeh chun, Kimneo chu phatah a ahin kivoppi jing phat in, Kimneo in jong ahin ngaidoh tan. Hitichun amanin jong a insung mite kitohmo nau jong imachan ana gelpha lhon pon, kilungset tah le kingailu tah in loi le gol in ahung kivop jing lhon tan. Chule hahsatna lhon um jongle akithokhom jing lhon in ahile, akhosung mite jong alungdong lou le kidang asa lou koima um tapon ahi. Seiboi le Kimneo kingailut jal chun Seiboi insung mite le Kimneo insung mite jong ahung kingailu doh tauve. Masanga ana kitohmona ho jouseu akingaidam to tauvin ahi. Hibanga kitohmo te le kingailutna ana umlou te, Seiboi te le Kimneo te ahung kitoh uva, ahung kingailut u chu mi jousen jong adatmo lheh jeng uvin. Chule Seiboi le Kimneo ahung kingailut thei lhon jong hi Pathen thilgon mongmong ahi ati jiuvin ahi. Hitichun agenthei ahahsa aum u jongle akiveto jing uvin, ui le kel banga kitohmo te chu tun kitoh tah le kingailu tah in hinkho ahin mang tauvin. Kum le lha kikhel bangin Seiboi le Kimneo jong nungah gollhang lhingsel ahung hi lhon tah jeh chun, nungah dang le gollhang dang deichat thei ding le ahel ding ahung um jing tan. Hitichun kitup tah le kipa tah in Seiboi le Kimneo in jong hinkho ahin mang jing lhon tan. Seiboi te hi Kimneo te sanga genthei jep ana hi jeh un, Kimneo ten ana kithopi jiuvin. Chule Kimneo nu le pan jong Seiboi chu genthei jongle miching tah le Pathen hemi ana hi jeh chun, mihao tam henlang aching athem tam jongle achanu lhon Kimneo ji din Seiboi tilou midang ana dei lhon tapon. Kimneo komin jong alunggel lhon le Seiboi adei lhon dan thu ho abonin aseipeh lhon in, na u Seiboi tilou midang koima toh nakingai theilou ding chule na u Seiboi toh bou nakichen thei ding ahi tin ana seipeh lhon tan. Kimneo in jong a u Seiboi chu aboina um jongle akithopi jingin, aguh in lungset jong ana chan man tan. Hinlah numei ahi jeh in alungsetna ana sei ngam ji pon, lungset lheh jongle a u Seiboi jin lungset thim thu ahin lal ding chu amo nga tho tan ahi. Langkhat a Seiboi nu le pan jong Kimneo umchan le khanchan akitup dan ho ave jing lhon tan chule Kimneo jong mi kineosah tah le nu le pa sei ngai tah nungah ahi jeh chun, Seiboi nu le pan jong achapa lhon Seiboi ding le amounu lhon din Kimneo chu ana dei lhen jeng lhon in, Nikhat Seiboi nun jong ngaichat khat anei jeh chun Kimneo te in in kholai len toh komin agache tan. In agalhun in koima ana um pon, aman jong Kimneo, Neo na um lou ham tia aga kou le Kimneo chun kisalal tah a von asop jeh chun ajava pon, Seiboi nun jong avel a aga kou kit le Kimneo in jong ahin ja tan. Ka um e, koi nahim, ana um ta diu, atin aman jong von asop chai phat in ahung doh in ahile, a u Seiboi nu ahi phat chun, A, heno, nang nahi ham o, von ho kasop le nei kou, kahet vah lou hi chu o, hung o heno, insunga tou hite tin, insunga atou lhon tan ahi. Seiboi nun jong Kimneo koma, Boinu, nanu le napa hoiya che ham, amani koma ngaichatna thuma kihunga atin ahile, Kimneo in jong, Heno, nahung masang jep a chu kin khat a pot lhon hi chu, ipi thu hitam heno ati. Seiboi nun jong, Napa janlhah a hung dammo a, akijanna dinga sum 1000 kangaichat ahi tin, phatah in aseipeh tan ahile, Kimneo in jong, Heno, ipi hijongle kapa kiseipeh le natin, apa chu call abolin, thu umdan ho chu abonin aseipeh in ahile, Kimneo pan jong ana pe jengin atipeh jeh chun, sum 1000 chu a u Seiboi pa kijanna din anu chu ana pe tan ahi. Seiboi in jong jingkah matah in apa hospital a vetsah din apui tan ahile, anatna chu ana san thim jeh chun nikhat nini ho umden din doctor pan aseipeh tan. Hitichun Seiboi in jong apa dam tokah chun hospital a aumpi tan. Kimneo in jong a u Seiboi chun apa hospital a apui lam ahet lou jeh chun nikhat ave din a u Seiboi te in lam in achen ahile, anu bou ana um in. Kimneo in jong, Heno, kapa damdom nailou ham, ka u Seiboi la hoiya che ham, tin adongin, Seiboi nun jong jingkah matah a chu hospital a dinga potdoh lhon hita chu o. Ajo a chu na u Seiboi jin eihin call a, nikhat nini ho eiumden sah diu ahitai, kapa natna asang thim e ahin ti chu, atipeh in ahile, Kimneo jong alunggim toh u Seiboi jin apotdoh ding jong ahetsah lou, agel a alungnom mo thim jin, ama jong a in lam uvin akile tan ahi. Jan ahung hi phat in a u Seiboi call abolin, He o, hepa damdom hitam, ipi dinga hepa hospital a napui ding cha jong neihetsah lou ham, imacha hetsah kham le seipeh kham kahi jou lou ham tin, lunghang thim tah chun a u Seiboi chu aga houvin ahile, Seiboi ding chun angaihah lheh jengin, hijongle lunggel them tah ahi jeh chun aphat phat nan ahoupin, hin hetsah ding kati le kaboi val jeh a chu kahin hetsah man lou ahitai Neo, neingaidam o, hepa jong Pathen jal in ahung pha pha tai, tin aseipeh. Kimneo jong jinga hospital a che dingin akiseijin, hitichun phone athat in jan a imu tan ahi. Jingkhu ahung vah in Kimneo te jong hospital a din ache tauvin, agalhun un Seiboi pa jong ana damdom tan. Hiti jeh chun ana toudoh thei tan. Seiboi in jong phatah in Kimneo te chu ana welcome in ahile, Kimneo nu le pan Seiboi phat dan le akineosah dan jouse jong ahechen soh lhon tan. Hiche jeh chun akiphat lam louna din aseipeh lhon in, sum le pai adang dang na ngaichatna aum jongle sei jengin, kiphalam hih in tin aseipeh lhon in, doctor pan Seiboi koma jing nikho le nache thei u ahitai, ana tipeh jeh chun, Kimneo nu le pa komin aseijin ahile, Kimneo nun jong pha asah in chule ahung doh teng ule akithopi din, achanu Kimneo chu tujan a u Seiboi le apa umpi ding le ahin kithopi din aumsah den lhon in, amani in lam in akile lhon tan ahi. Seiboi jong Kimneo in aumpi ding le akithopi ding jeh chun akipah lheh jengin, chule amani kikah a um jing lungsetna jong asang chom lheh jengin, hinlah khat joh sang jong lungset thu sei ngam aum lhon pon. Seiboi in jong Kimneo chu sot a pat ana dei a, ana lungset cha hin, hinlah lungset thu kiseipeh le kiboina le kimudana ding hi khante ti agel jeh jeh chun ana seidoh ngam ji pon. Hijongle tujan sei tange tin aguh a ana lungset jing Kimneo chu pam a akoudoh in ahile, Kimneo in jong ipi thu ham he o, tin ahin dongin, Seiboi in jong, Neo, nakoma seinom kanei jeh a kahin koudoh nahi e. Kasei ding thu hi nagel lou lam beh jong hithei. Ahin chule eini kikah a loi le gol hina jong mang khante ti kana gel jeh a phat sot tah kalungsunga um lungsetna thu hi kana seidoh ngam ji poi. Hijongle tujan a kalungsetna thu kasei hi lungsetna neisanpeh o Neo, tin aseidoh tan ahi. Kimneo in jong phat sot a pat a ana nga jing, a u Seiboi in lungset thu ahin sei ding nga jing ahi jeh chun, aguh in ana kipah lheh jeng in. Kitim jou talouvin alungsunga um lungsetna jouse le anu apan ana phatsahna ho jouse jong abonchan amoh seidoh peh tan. Hitichun Seiboi le Kimneo din galjona khat chu ahung kichai tan ahi. Eish, lalam tho e. Ajing nikhon Seiboi pa jong adam theng tan, amaho thum jong in lam jon din ahung kipatdoh tauvin. Seiboi le Kimneo jong lungset hinkho chu ahin mang jing lhon tan. Amani ding chun anom lheh jeng in. Akilungset lhon jong a insung mi, anu apa ten jong ahegel uvin, pha asa gel uvin. Hitia Seiboi le Kimneo akilungset lhon chu akhosung uva gollhang Thanggin kiti khat le Lulun kiti khat ana um in. Amani jong chun Kimneo chu ana deichat lhon a, ahel a ana nom ji lou. Ahel a jong ana che ji lhon vangin Kimneo in ana noppi ji pon. Hitia Seiboi toh ahung kidei ahetdoh lhon phat chun akihouto lhon in, iti kibol a kikhen thei lhon dem ti lungthim phalou tah ahin nei pan lhon tan. Nikhat Kimneo jong bazar a din achen ahung kile lamin Thanggin le Lulun in ana lamtin lhon in, Kimneo jah a, tukal Seiboi kitipa khu toh nahung kivop kamu le phalou ding ahi, hiche pentah khu ipi ding natia nakilungsetpi ham? Lohso nom e. Kihet in, tukal nahin kivoppi kit le nang puma nathoh tha ding ahi, atipi lhon in, Kimneo jong alunghang val in, na ipi lhon kasuhset um a, ka u Seiboi toh neisuhkhen got jing lhon ham? Nangni chu hoi le pha nakisah lheh lhon ham? Nangni hi bah lohso kida um lhon nahi chu me, atin ahile Thanggin loipa Lulun chu ahung lunghang in, Kimneo chu amai abeh pen ahile Kimneo jong na asa val in akap in ahung jam tan. Seiboi le aloipa Mamang jong gam ma che lhon ahin, ahung kile lhon lamin lampia alungsetnu Kimboi hai the thua ana um chu amun, aman jong ipi thu um ham tin Kimneo kom lamin aloipa toh chun ache lhon in ahile, nidang bang talouvin alungset Kimneo chu amai son akikhel jeng tan. Hitichun ana kikhel tai. Seiboi jong alungdong cheh cheh jengin, ipi nachan ham tia adoh vangin alungset Kimneo chun Thanggin le Lulun in ahouna lhon le Lulun in abeh thu aseipeh nom lou jeh in, ima katipoi e heu, bazar kache le gari kamu jou talou jeh a, kenga kahung tho le kalal a katha bei jeh a kakichol ahi bouve, atipeh jo tan. Hinlah Seiboi in alungnopmona khat aume ti chu Kimneo in aseilou vangin ahethouvin, amaho thum jong ahung kilhon khom uvin, a in lam chu ahin jon tauvin ahi. Hiche nia pat chun Seiboi le Kimneo kilungsetna chu asuboi ding le aseise ding nangho tobangin ahung tam cheh cheh tan. Chujongle Seiboi nu le pa, Kimneo nu le pa nu, mi nabol engset nau chu athoh lal lheh jeng uvin ahinlah, ima nabol thei pouvin. Hitichun gentheina le bolgimna ahin thoh thoh tauvin. Kimneo jong ahung genthei lheh jeng tan, ama dingin nopna le kipana ding aum thei tapon. Kah lah kom le Thanggin le Lulun in ana bol engse jing lhonin, hijongle a u Seiboi komin kamcheng khat in jong ana seipeh kha ji pon ahi. Ahijeh chun Seiboi in hitobang thu ho chu aum dingin jong ana gel pha pon, min aseiset u le abolgim jiu bou chu ahen, alungset pen Kimneo hitia ana bol engset nau vang imacha thu ana hepha pon. Hitichun Seiboi jong kho hephalou bangin phat anei seh le alungset Kimneo komin ache jingin, min ijat in dem u henlang, seisetna le jachatna tamtah thoh ji jongleu, aneo a pat ahin lungset, ahin kivoppi jing Kimneo toh lungset gal ahin sat khom lhon tan ahi. Thanggin le aloipan jong Kimneo chu itia bolgim lhon a, a u Seiboi toh khen tei ding agot lhon vangin, Kimneo in a u Seiboi alungsetna chu asang cheh cheh jo tan. Jan khat Seiboi in alungset Kimneo toh lhava emsel noiya lungset thim thu sutkhompi dingin akouvin, tolin angah in, Kimneo ahung phat in, mi umlouna dom mun khat a achepin, Seiboi in alungset Kimneo komin hitin aseijin, Nao, ikah lhon a boina ijat hung um henlang, eisukhen lhon ding thulam leng hung tam jongle, dettah in kei dingin pang jing o, tin aseijin, Kimneo in jong, Henge heu, nang tailou kimnatna ding le lungset dang kanei joupoi. Ikah a boina meipi ijat in hung tam henlang, nang toh eisukhen ding mi hung tam jongle, thi chana dinga nang dinga kipedoh kahitai, tin aseijin. Hitichun thu dang dang jong aseikhom lhonin, nomtah in lhavah noiya chun lungset thim thu asutkhom lhonin. Jan jong ahung sot thim phatnin, amani jong in lama din ahung dol lhonin. Seiboi in jong anao Kimneo chu a in chan u agathah in, abeng chu muah tin aga abolin. Ama jong jan imu din a in lam uva ache phei tan ahi. Thangin le aloipa Lulun jong ahung phamo cheh cheh lhon tan. Kimneo chu ahin jol pan kit lhon tan. Iti ajol lhon vangin, Kimneo chun alunggel neocha jong asei khapon. Chule koimacha dingin lungsetna kot chu ahonpeh deh pon ahile. Nikhat Thangin teni loicha jong jukham phelin Kimneo jol dingin nilhah khat ache lhon tan ahile. Achena lhon lamin Seiboi toh akisuto kha tauvin. Seiboi chun imacha thu ana het phah lou jeh chun, phatechan kate golte nu hoiya che nagot lhon ham, tin aga houpi in ahile. Thangin jong Seiboi chunga ana lunghang jing sa le, jukham phel ahi jeh chun lunghang tah le noise tah in, najahcha louva golte ni nahin ti ngam ham. Nathoh nom lou le nachena ding lam kivet in lang che thim in, avela namel kahin mu kit le nopna toh lou ding ahi atipeh in ahile, Seiboi in jong jukham ahi jeh lhon na anop nop asei lhon hinte tin agel in, imacha seibe talouvin thipbeh in ache pai tan ahi. Thangin teni jong Kimneo te in alhun lhon phat chun jukham lou bangin aum lhonin, hinlah Kimneo te chun jukham ahi lhon chu ahe uvin. Hitichun Thangin le aloipa Lulun chu kiletsah tah a chun Kimneo nu le pa chu ahoupi lhonin, athusei lhon jong ipi asei lhon ham jong helou khopin ahoulim lhonin. Thangin in Kimneo pa kom chun hitin aseijin. Nachanu hi phahen lang ahin hon nopsah hen natile, hiche genthei te chapa Seiboi khu toh khen uvin lang kei toh nei kichensah jeng ta, tia kiletsah tah a ahin seijin ahile, Kimneo pan jong Thangin thusei le aumchan chu amit toh akitoh mo val jeh chun ahung lunghangin, Thangkhogin, ipia kigel nahi a ka in a jukham sava puma nahung lut lhon a, nanop nagot nahung sei lhon ham? Kachanu chu kei thu thu ahi, na ipi kin hi a hitobang thu nasei ngam ham? Ken kachanu nangho tobang jukham le mi chavei din kaphal poi, gangtah in kipot lhon in tin lunghang tah in ahin seijin ahile, Thangin le aloipa chu jachat kiphat lam tah sangin ahung lunghang lhonin, Kimneo te in chu akitom lhonin, thil le lo po chu polah le ana pai lhonin, akisen ja jing lhon tan ahile, room sunga um imacha hephalou nu Kimboi jong lungdong tah in ahung lhaidoh in ahile, Thangin teni kitom chu amu phat in ama jong bang panga akiselin, thipbeh chan gangtah in a u Seiboi chu call abolin, thumdan ho chu aseipeh in, asei chai toh kitoh chanin Thangin teni jong ahin mudoh in, Kimneo jong anop agot in ahou lhonin, a phone jong tolsen an aneipeh lhonin ahile, Kimneo jong kitim jou talouvin ahung kap lha jeng tan. Akap um chun, ka u Seiboi hung lhung nave ta, nangni hin nopna toh lhon lou ding ahi atipeh in ahile, Thangin teni chun Seiboi chu akichat thim jong hin tin amani jong Kimneo in hitia asei phat chun kino tah in ajam tho lhon tan. Seiboi jong Thangin teni chungin alung ahang lheh jengin, avo dingin adongmanu Kimneo te in lam chu ahin dal tho jengin, in agalhun le Thangin teni ana um tapon, aman jong alungset pen Kimneo le anu le apa chu alungset lheh jengin, chule insung ho avet le chop dia aum alungset Kimneo phone insunga akisepse jong ahin mudoh phat chun alunghanna ahung sang cheh cheh kha tan. Thangin teni gaholdoh a havoh avoh ding atin, aga lhaidoh got lai tah in, Kimneo in akeng ahin tuh in, amo akal lhah jeng tan. Chuphat in Kimneo nu le pan jong Seiboi chu atuh tang lhonin ahile, Seiboi jong ache tapon. Hitichun phat sot tah Thangin tenin Kimneo ahin bol engse jing lhon phat chun, Seiboi in jong phatah in ahin kiven tumin, phat anei sunin alungset Kimneo chu aumkhompi jing phat chun, Kimneo in jong nop ahin sadomin alunggel jong ahung oldom cheh cheh tan ahi. Chule Kimneo nu le pa jong amun jin, akipapana lhon din aumpi jin, hitia Seiboi in aumkhompi a, phatah a ahin vet jing phat chun Thangin tenin jong Kimneo chu asuboi thei lhon tapon. Seiboi jong agenthei jeh u le pasal khat hina jal chun service ho ahin kihol pan tan ahile, Kimneo chu kah lah kom kom le aumkhompi thei ji tapon, adalha jep jep jin ahile, Kimneo jong a u Seiboi jin a umkhompi thei ji lou teng, akingaise lhah jin, a u Seiboi ngai jin akap ji tan. Seiboi nu le pa chule Kimneo nu le pan Seiboi chu phatah in ahil jingin, jou le mi toh hung kiboi, hung kidalkha nate tin phatah in, phat atamjon ahin hil pan tauvin ahile, Kimneo toh akilungsetna jong ahetthem peh un, mi seiset, mi demchang jongleu, tohset bolset anei lou jeh un, a-olmo deh pouvin, Seiboi teni jong ikilungsetna lhonna sukhen ding le asuboi ding um jeng jongle, amani jong lunglhadai louvin apang det jing lhonin. Hiti ahi jeh chun, Thangin tenin jong amani changsetna ima bol thei anei lhon talou jeh chun, thingnoi mi dan dan khat ahin kisem lhon tan. Hiti chun Thangin lamkainan mi ahin sugenthei pan un, sepai ho kisan jong ahin that pan un, sepai ho manchah thal ho ahin kichom khom un ahile, amaho jong manchah ding thal ho ahin nei dom phat un, ahung kisong cheh tauvin, mi jouse kichah le tijatna ahung hi kha kit tauvin ahi. Nikhat Kimneo jong atoh ding akitoh chai phat in aloinu Momoi jong gamdanga um hung potdoh ahi jeh chun, aloinu komin agachen, Momoi jong anu toh apan kin khoh tah khat anei jeh lhon chun, Momoi chu in ngah din ana dalha lhonin, Kimneo jong in alut masangin aloinu aga kouvin, Moi, ipi nabol hita? Nahung jong nei kihetsah hih beh in tin, aloinu Momoi in jong, As, Neo, koi jong kana hetsah man lou hi chu. Nahung le pha jeng e atin, Kimneo jong aga dai peh jin, Na jou sei khoh hi o. Na u Mang chu nahetsah thou ve ta, chu aga tin. Momoi jong hanui jin ahung nui tan, Nasei dih e, tuni kholai a kahung ding ahi, ahin ti chu tin, amanin jong Mama ngah toh TV vet akop lhon tan ahi. Mamang in jong Momoi koma Kimneo le Seiboi thu phone a ana seipeh jap jap ji vangin, abonchan ana seipeh kha pon, ajeh chu Momoi hi gamdanga lekha sima ahi jeh chun, Seiboi le aloinu Kimneo gentheina ho kiha seipeh le, ajo le pon aval intin, alekha sim chavei khante ati jeh chun, phatah in ana seipeh kha pon, ahi jeh chun Momoi in jong aloinu thu achen achai ahepon, hiti ahi jeh chun adong tan. Kimneo in jong aloi ngai pen le atahsan pen ahi jeh chun ahinkho gentheina le Thangin tenin asuh genthei thu le a u Seiboi angaina ho chule phat jousea a u Seiboi toh umkhom jing ding adei dan le anop dan ho imang beh jin, aloinu chu aseipeh in, ahung kapdoh jeng tan ahile, Momoi in jong thil jouse ahetchen phat chun aloinu Kimneo chu alungset lheh jengin, aman jong akipana ding le alungmonna din thu aseipeh in ahin kilhepbe tan ahi. Momoi dongmapa jong ahung lhung tan, aman jong Kimneo ana um chu pha asah ahin. Hiti chun Mamang in nehthei ahin choh ho chu athum uvin, anekhom uvin, nomtah in kihou toh, kidai toh akop un. Nilhah lam ahung hi phat in, Kimneo in jong aloinu le Mamang komin, Nangni hung um lhon to, ken an kahon ding ahi jeh in, che tange tin in lam in ache tan. Kum le phat ho ahung kikhel in, nikho thah le lha thah jong ahung lhung tan. Seiboi le Kimneo jong masanga akingaina sang lhon in ahung kingai cheh cheh lhon tan. Akah lhon a ling le khao tam jeng jongle, lungtup molso kahsea kikhen lou ding le thi chan geiya pangdet jing dingin lungsetna khaogui jong ahung jam thah cheh cheh tan ahi. Hijongle ahin suboi ding ahin tup ding Thangin Ahin suboi ding, ahin tup ding Thangin le aloi chapang ho jong nasatah in ahung khanse lheh jeng tauvin. Seiboi le Kimneo chu sukhan tei ding ahin ngaito thah kit tauvin. Hiti chun leiset a abol thei dang le amaho sanga hat jo umlou abahsah un, kiletsahna le hoitho tah in engsetna le khansetnan hinkho ahin mang un. Ju le sa khamna thei ajat jat toh hinkho chu sun le jan in ahin mang un. Mi thil it lai lai le gancha it lai lai ho athapeh un. Chule mi khodanga nu nao chapang ho geijin jong ahin that pan tauvin ahi. Seiboi le Kimneo dingin noma umkhomna phat chu ahung boi thim jeng tan. Phone a kihou lhon tailouvin amani din kimutona ding phat le nikho ana um thei ji tapon. Hitia Thangin le Lulun ahung kimanchah lhon a, mi ahin sugenthei jing lhon phat chun, akhosung uva haosapun jong Thangin nu le pa chule Lulu nu le pa te chu akhosung uva konin ana kaidoh tan. Thanggin le aloipan jong hitia haosapun akhosung uva kona ana kaidoh thu chu ahin jahdoh lhon tan. Hiti ahi jeh chun alunghang lhonin Thanggin tenin jong jan khat mi imut thip peh chun haosapu gathat din aloi chapang mi thum chu asol tan. Amaho thumin jong haosapu te in lam chu jangpat in ahin jon tauvin. Haosapu chu thipbeh chan akoudoh uvin, Thanggin loi thum ho le haosapu akihou gin u chu haosapu jinun jong ahin jan. Ipi thu jong hija jan khang lai ta tin aven dia hung potdoh le, a inneipu ajipa chu chemmu him ho khun alol tah a atpi u toh akitoh khachan in ahile, ama jong akichat val jeh chun hapen in ahung pengdoh in, khohelou liuvin akijam den tan. Akhosung mi ho kon khat in haosanu pen gin chu ahin jauvin, haosate in lam chu ahin dal uvin ahile, haosapu that hon jong mi ahung chu ahet jeh u chun akihou uvin, min ahin mu kah uvin, jam loi u hite tin gangtah in ajam tauvin ahi. Hiti chun haosapu lungdamsa chu pon akhuk un, haosanu khohelouva kijam jong chu ajut un, akou kouvin ahile ahung kingkhang in, jan khovah in haosapu lungdamsa chu aumpi uvin, jingkah hung hi phat chun avuidoh tauvin, hiche nia pat chun haosanu le achate umna lai jongle khosung mipite chu alungmong thei tapouvin, ahijeh chun haosanun jong ajipa thi nung hijongle ahaosa hina le athuneinau chu Kimneo pa khut in apedoh in, haosa kikhelna jong kin ana nei uvin. Hiche nia pat chun Kimneo te chu khosunga dinga alen pen le athu vaihom le din haosan ana pansah tauvin ahi. Kimneo te haosa ahung pan phat u chun masanga Seiboi te le Kimneo te ana dem ho le ana seise ho jong ahung kisih un, Seiboi nu le pa chule Kimneo nu le pa komin ngaidam akithum tauvin, Seiboi le Kimneo kilungsetna chungin jong imacha seiset demna ho anei tapouvin, kingailutnan lungkhat thakhat in ahung pangkhom gam tauvin ahi. Seiboi le Kimneo jong hitia khosung mite toh kilungtoh tah a ahung um phat u chun, amani jong alunggel lhon le ahin dan lhon nom ahin sadom lhon tan. Amanin jong kitup tah le thengsel in hinkho ahin mang jing lhon in, nikhat le nomtah in sung khat a chengkhom ding le Pathen dan thenga kichenna kin nei dingin athupi pen in akoi lhon in, aumkhom lhon jongle setna ti ho lunggel anei ji lhon pon. Chule Seiboi nu le pan jong achapa le Kimneo chu phatah a hinkho theng aman lhon ding le akinepnau ahin molso lhon nadin ana hil ji lhon in, Kimneo in jong Seiboi nu le pa chu alungset in ahi jeh chun aseisei ana ngaipeh ji in, phat chomkhat jou chun Seiboi le Kimneo in jong nomtah in lungset in hinkho ahin mang lhon in, sun le jan in kilha thei louvin lungset in hinkho amang lhon in, nikhat Kimneo in jong phone thah kichoh ding atin, achanga che nom lou jeh chun a u Seiboi le aloinu Momoi chu akikouvin, Momoi jong a u Mang toh ahung lhon in, amaho li jong Kimneo phone cho dingin kihuilha toh komin nom chom chom in bazar ache tauvin. Amahon jong Kimneo phone achoh chai phat un restaurant mun khat in alut un, nehthei tui tahtah kisem ho agane un, nomtah in aga kihuilha lele un. Kimneo vin phone thah anei jeh chun photo lim jong hoi tahtah in a partner partner cheh u toh akikap khom uvin. Amaho li jong avah khop phat un in lam in ahung kile tauvin ahile, vangset umtah in Thanggin in aloi chapang phabep akipuijin, lampia che le vale ho chu ana cho lele uvin, avoh u jong ana um tan ahi. Thanggin te hon jong mi ana lamtin nauva mi ahung lou jeng phat chun, amaho jong Seiboi te kho lampia mi che le vale ho gasuboi din akitol kit tauvin. Mi ahung jouse len hen, neo hen, lungsetna beijin havoh in avoh un. Hitia Thanggin te hon mi avoh uve ti ache le vale hon jong ahin het phat un, akichat jeh u chun lampi chom dang khat in apeldoh tauvin. Seiboi te ho li jong khohe phalou helin alampiu chu ahin ho uvin, ahung kidai phei peh tauvin ahile, Thanggin in jong ahin mudoh kha khelkhel kit in, Seiboi le Kimneo ahung kidai phei peh chu ana ve lheh lheh jin. Hijeh chun aloi chapang ho toh thipbeh chan akisel uvin, Seiboi te hon jong imacha thu ana het phah lou jeh u chun lungmong tah in ahung uvin, Thanggin te ho loi kiselna kom ahin phah phat u chun, Thanggin in jong aloi chapang ni chu Kimneo le Momoi man din asol pai jin. Amanin jong Kimneo le Momoi chu gamat ding ati lhon le, Seiboi le Mamang in jong ahin mudoh lhon in. Mamang in jong pasal khat pa chu aga suh jeng le atol in a-op den jeng tan. Hiphat chun Thanggin le aloi chapang mi ni akisel nau mun a kon in ahung lhaidoh un. Thanggin in jong Kimneo chu mat a jampi ding agon. Aga mat got le masanga Thanggin in Kimneo ana suhgenthei jing le a in uva jukham puma ana kitom a, alungset pen Kimneo kisan anop agon a ana houva, ana suhgenthei jing jeh chun Seiboi jong Thanggin chunga lunghang jing sa ana hitah le, akhouva haosa lui pa kisan ana tha jeh chun alung ahung hangin Thanggin chu alol in aman in achuti khet chah jeng tan ahile, Thanggin jong ahung kitomdoh in, jam deh louvin Seiboi teni chu acho phat cheh kit lhon in ahile, Seiboi loipa Mamang in jong Thanggin kikhohsah dan le ahoulim dan chu angai thei pon, mo a loipa Seiboi le Kimneo kilungsetna chunga ama hin suboi a ahung pan jing jeh chun Mamang jong ahung lunghangin, hiti chun Seiboi le aloipan jong tahchapa cheh cheh kihi a bolchop ding ahi jenge ti lhon in, Kimneo le Momoi chu mun khat a kisel din asoldoh lhon tan. Amanin jong ajem red color, yellow color ti ho chu ahin jedoh lhon in, Thanggin te ho chu toh nasatah in ahung kidal tauvin ahile, Thanggin te ho chun Seiboi le Mamang chu amo khoi thei pouvin, ajeh chu Seiboi le Mamang chu khamna thei imacha neilou ahi lhon jeh chun, atha lhon chu Thanggin te ho sangin ahat jon ahi jeh chun, Thanggin le aloi chapang hon jong ajo jou lou diu akihet jeh u chun ajam gam tauvin ahi. Thanggin in jong ajam pum chun, nangni hi o, nikhat le nakivet ta, ikitham kit thotho diu ahi ti, thi jam in ajam tan. Seiboi le Mama jong smart tah a kisem lhon chun, natong ho bangin anen deh jeng lhon in, Kimneo le Momoi jong ahung potdoh lhon tan, amanin jong nakisuhkhah lhon lou hinam? Vetda u momong uve, kiban thidoh leu pha diu hija ti lhon in, Seiboi tenin jong, henge nao, kakisukha deh lhon poi, amaho jong ahan e aneh uve, eijo lou phat uva kijam mang gam hitau chu tin, anui khom uvin, ahung nui uvin. Amahon jong in lam ahin jon pan kit tauvin, hiche nia kon chun Thanggin te hon jong Mamang jong ahin tup thauvin, Seiboi le Mamang chungin nasatah in ahung lunghang uvin, adongma lhon teni toh nikhat le thakop ding thu ahin tanlha tauvin ahi. Seiboi in jong service ana hol jeh chu Pathen lungset achan jal in service khat ahin kimu tan. Khotna beng u hitin, nahin tong pan tan ahile, amaho jong ahung nei jou dom tauvin, hiti chun phat sot tah service nahin tongin, alungset Kimneo din jong ponve hoitah khat achohpeh in, chule aloipa Mamang le Momoi din jong thil achoh than, akhosung mite din jong thil tamtah achon ahoppeh in ahile, akhosung mite jong akipah thei lheh jeng uvin. Chule alungset Kimneo in jong a u Seiboi in ponve hoitah apeh jeh chun akipah lheh in, alungsetna le angaina jong ahung sang chom chom lheh jeng tan. Jan khat Seiboi le Kimneo jong kihou din apot kit lhon tan. Amanin jong kichen ding thu ho lou Thanggin le lol ho, Thanggin te ho loi jin, ipi sei u hen lang, bol jong leu nung chon louva, chunga ni le lha a si ho aum laisa kikhen lou dingin, kilhakang lou din kitepna sem lhon tan. Nikhat koima gel phah lou helin Thanggin in aloi ho chu Kimneo pa man din asol kit tan. Thanggin gel dan chu Kimneo pa hi kiman hen lang hile, Seiboi te ho li jong Kimneo pa hol a hung tei diu ahin, chuteng kithat tei ding ahi ti agel jeh chun agamatsah tan ahi. Kimneo le anun jong apa ana matpeh u chu ahet lhon lou jeh chun, mi in a che hinte tia agel lhon jeh chun, mongtah in aum lhon in, hinlah nilhah jong ahung hitan, jan jong ahung nai thim tan. Apa in ahung lou jeng phat chun, alung lhon adongin, mi in ho ban neicha avet lhon vangin amudoh deh lhon tapon, hiti ahi jeh chun mi ho jong alung u adong tan. Hijongle Seiboi le aloipan vang Kimneo pa umlou chu koima dang angoh lhon pon, Thanggin te ho loi ahi ding chu ahin hepei jeng lhon in, hijeh chun ahol din akigo lhon tan ahile, khosunga aching thei dom upa ho chun Seiboi teni golcha kilhonpi ding le akithopi din, gollhang phabep jong asol thapeh uvin. Hiti chun amahon jong Seiboi teni lamkai nan Kimneo pa chu jan khovah in agahol uvin, hinlah ahin mu jou deh pouvin. Jingkah nai lamin ahung le tauvin ahi. Hiti chu ni ijat ham ahol vang uvin amu jou tapouvin ahile, Kimneo te nucha jong lhasetnan adim lhon in, amo kaka jeng lhon tan. Seiboi in jong alungset pen Kimneo le anu chu alungmon mon na din ana lhem jin ahi. Tui ga don nge kha la le. Aban a jom kit tau hitin, Seiboi in jong alungset pen Kimneo le anu chu alungmon mon na ana lhem jin. Hiti chun lungset thim thu jeng cha jong nom ten alal thei lhon tapon. Kimneo pa hol toh, Kimneo le anu alhep jing toh ahung hile, Seiboi jong a service natoh jong dei bangin atong jom thei tapon. Phat ahung che chen, Thangin le Lulun in jong nasatah in aloi chapang ho chu pan ahin lah khompi lhon tan. Nasatah in ahung phamo uvin, Thangin le Lulun jong Kimneo pa chunga ana lunghang sa lhon ahi jeh chun, Kimneo pa jong lhadoh louvin gamla ahen den lhon tan. Abang kom le ajep ji lhon in, genthei tah in aumsah ji lhon tan. Amaho loi jong ju le san nasatah in ahung kibol khom un, khamna thei ajat jat ahin neh un, ahin bol pan tauvin. Hiti chun leiset a abol thei ding dang le aching athem, ahat um talou bangin hinkho chu sun le jan in ahin mang uvin. Chule mi kho mi veng in ache le jiuvin, mi thil it lai lai le gancha it lai ho athapi jiuvin, nunao chapang ho jeng jong lungsetna vei in ana vo jiuvin. Sum le pai jong achena jouse uvin adong jiuvin. Hiti chun gamsunga mi jouse jong kichat tijat nan adim gam tauvin, lungmong lhamong in jong acheng thei tapouvin. Hitia Thangin le aloi ho ahung khanset uva, gamsunga imacha hephalou nunao chapang ho le nungah chapang chunga khansetnan, nungah asuhsetna lamin jong ahung machal lheh tauvin. Mi ahin suhgenthei nau le nungah chapang rape ahin bol nau jong ahung sot cheh cheh phat chun, gamsunga miching tahtah le namsung gamsunga dia kisonpi um tahtah hon jong nasatah in lunggel ahin nei tauvin. Iti panlah a Thangin te holoi hi aumnau kholdoh a thagam ding ham, tin ahung kihouvin. Hiti chun amahon jong nam sepai ding le Thangin te ho toh kidou din mi ahin hol pan tauvin. Nam sepai dinga mi hol hol a, mi thum chu Seiboi te khon ahung lut un, haosate in ahin hol tauvin. Khosunga chapang khat chu haosate in in adong uvin. Amaho jong haosate Kimneo te in chun acheuvin ahile, Kimneo le anu chule Seiboi lungkim tah a um chu agatoh khauvin. Seiboi in jong mi hung hol ho chu amu chun, Thangin te holoi hi kit dingin agingmon. Aman jong bolchah apai jeng ding atile, ahung hol a lamkaipa chun, kate, kate, gollhang khongai tadin, koi nahi sah u jong kahe nai, tin ol ol in ahung kihou uvin ahile, Thangin te toh hon Kimneo pa amat uva, tuni chana hoiya um ahi hetdoh lou u thu jong Seiboi le Kimneo nun jong phatah in ahung ho komin asei lhon tan. Hiti chun khosung upa Chingthei Domse le gollhang umcha sunsun chutoh ahung ho chu akihou khom uvin, khosunga upa chingthei tahtah ho le Kimneo nu phatsahna jal chun gollhang konkhat chu Thangin te toh ho toh kidou din ana lhengdoh uvin, ana phatsah tauvin ahi. Langkhat a Thangin le aloipa Lulun in Kimneo ana suhgenthei jing lhon na kah a, tua apa kisan jong phat sottah a mel mu louva athi ham, ahing ham kihe talou ahi jeh chun, Seiboi in jong thi le thi, dam le dam tin Kimneo pa holdoh ding le huimut dia jong ana phal lou, alungset Kimneo phula dingin ahinkho phal ngamin nam sepai din ana kipedoh tan ahi. Chule aloipa Mamang jong chutobang chun aloipa kithopi ding le Thangin te holoi toh kidou din ana kiphal thengin, Seiboi jong hitia Kimneo phula dia ahinkho phal ngama akipehdoh jeh chun, ahung hol a lamkaipa jong Seiboi lunggel ho chu ahetthempi. Hiti chun Thangin te ho toh kibolchah dinga alhendoh seu gollhang son umtah ho chu Seiboi le Mamang lamkainan ajing mama le training bolna diu muna kimukhom dingin lamkaipa chun Seiboi le Mamang chu lampi ho le akimutona diu mun chu phattah in aseipeh in, amaho thum jong anung che kit tauvin, Kimneo le aloinu Momoi in jong a u teni hitia lunggel anei lhon ahi jeh chu ahet lhon phat in, Kimneo jong akipah thouvin, hinlah a u Seiboi toh phat chomkhat jong kikhen thei louva aum a, tua u Seiboi jin chomcha sung ding hijongle adalhah kit a, akikhen lhon ding chu agel le akingaise lheh jengin, hijongle ama deidan le alunggel banga U Seiboi chu chonthei umthei ahitalou jeh chun, ama din lunggel gentheina le lunghanna ding ahung hidoh kit tan ahi. Seiboi te ho jong ache ding jan uvin, akho mipi ten Kimneo te in in maicham asempeh uvin, damsel cha kimuto kitna diu le hangsan tah a apan theina diuvin maicham asem khom tauvin, Seiboi le Kimneo jong hiche ni jan chun kilhalal tah in akihou lhonin, Kimneo jong numei lunglhom lungneo ahi jeh chun a U Seiboi chu asong jou ji pon. Mo a U Seiboi bei a changa hinkho aman thei ji louna le angai ji val jeh chun, a U Seiboi koma chun, U Seiboi, che da ngap jeng to. Nangin nei dalhah kit a, vangsetpin tosetna hin toh kha le chun, nalungset kei le, he nu, he pa te ho toh ipi ti ka um uva, kalung umong ding nagel ham? Che da jeng o, tin asei tan ahi. Hijongle, Seiboi jin alungset Kimneo phula ding le apa holdoh tei ding atin. Chujongle, Thanggin te ho loi chaidoh dinga ana kitepsa ahitah jeh chun, alungset pen nun jahda hen lang, ngai lheh jongle, chelou thei ahitalou jeh chun, aman jong alungset Kimneo komin hitin aseipeh tan. Nao, ipi dinga nei jahda ham? Nei jahda hih in ven. Phat hiti chan Thanggin le Lulun jeh in gentheina le hahsatna, lungnatna, chule lhasetnan hinkho ina mangin, nomin jong lungset hinkho ina mang thei pon. Nang jeng jong nana sugenthei lheh lhonin, tun hepa jong aman kit lhon tan, hepa jong amel kimu talou, tuni chana athi ahin jong kihe talou, aumna jeng cha jong kihelou hi. Lungna lou, lhase lou nahim? Hepa jong kaholdoh a chule nang phu jong kalah nom ahi. Nei jahda hih in, henu hepa te toh nomtah in ana um in. Nei jahda sangin chung Pathen komin nei lhandoh in lang, hepa kahin mu a, kalungtup kahin molso a, damsel a ikimu theina ding joh in, lunglhaisel le kipah tah in nei lhadoh jeng tangem, tin alhem lungmongin Seiboi in jong ama nu le pa chu call abolin, Henu, tujan kanao Kimneo te in in hung geh tange, tin ama jong hiche ni jan chun alungset Kimneo te in in ageh den tan. Jingpi matah in Seiboi le Kimneo chu akithoudoh lhonin, akisutheng lhonin ahile, kho jong ahung vah emsel tan. Hichun Seiboi jong a in lam uvin achen. Apoh ho akisuhtomin anu le apan jong taona amanpin, hitichun nam sepai dinga alhandoh seuseu. Amaho jouse chu haosate Kimneo te in in akisukhom tauvin, lhahdohna le Pathen songa ahung pan uva damsel cha kinungmu cheh theina ding u le tilkhouna thu sei dingin, khosunga upa pu apansah uvin, aman jong tilkhouna thu aseijin, ache ding se taona amanpi tan. Kimneo le Momoi in jong khokhal chana a u teni agathah lhon tan. Khogal aphah phat un Seiboi le aloipa jong Kimneo teni chu hilai a pat kinungle lhon tan. Ajo le vaigei kha lhon nate le lampi dungin boi nana tohkhah lhon ding ahi, tin asei lhon tan. Seiboi le Kimneo jong akilhalal mama jeng lhonin, hijeng jongle kikhen lou thei ahilou jeh chun, Seiboi in anaonu kom chun, Nao, eini kingai lheh jongle hen, ibailo ding ham, damsel in kinunglen lang, kei jong damsel chan hung kile kit nange. Chule kaseipeh nom khat aume. Ven, ikah a ling le khao tam jongle ana pang det jingin o, tin asei paipai jin. Ikimuto kit teng henu hepa te kinepna bang le eini kinepna ilungtup jong imolso a, Pathen insung nom isemkhom ding ahitai, atipeh in. Kimneo in jong henge he u, tin akilha lhon tan ahi. Seiboi te ho jong lamkai pan kimutona ding aseina mun jong agalhung tauvin, ajingin training phatah in alauvin, chai jong ahin chai tauvin. In a um Kimneo jong a u Seiboi jin adalhah a konin lunghalnan sun le jan in hinkho amangin, phone in kah lala le akihou ji lhon nan, hijongle phat tamjo dei bangin akihou thei ji lhon pon. Anu te le aloinun alhem jiuvin, hitichun a u Seiboi hung ding kah le apa melmu ding kah le angah lal lheh jengin, Thanggin in jong hitia Seiboi te hon tha ding mat ding ahin got thu ajahdoh phat in, aman jong aloipa le achapang ho chu aseipeh in, amaho jong Seiboi te ho toh kidouna dingin galmanchah lhingset toh kiging jing san duty ho phatah in abol jing tauvin, Kimneo pa jong lungmong lhamong in aumsah tapouvin, akai lele uvin apui lele jing tauvin ahi. Seiboi te ho lah a alen pen le asah pen pan jong Seiboi chu ama noiya lamkai khat in akoi tan. Hitabang chun Seiboi te hon jong gal manchah lhingset le gal bol dan thepna jat jat nei pumin Seiboi lamkai nan niseh in Thanggin te ho umna chu ahin hol jing tauvin. Hinlah Thanggin te ho jong miching le jon chih tah ahi jeh chun Seiboi te hon jong aumnau mun iti akhol vangun akhol doh jou tapouvin. Seiboi te ho jong avale le nauva achol lheh jeng tauvin. Nikhat akichol tauvin. Thanggin in jong Seiboi te ho toh kimua kibolchah ato ding le Seiboi le aloipa Mamang chu tha ding tin ahin gel tan. Amahon jong Seiboi te ho chu hoiya um, hoiya pat hung diu ham ahet lou jeh chun, nikhat Thanggin in Kimneo le anu din lekha khat ahin thot in ajih tan. Hello, my dear Kimneo. Nadam lou hinam, kati. Nadam lhon hinam? Phat sot tah kahin hel jingin, khatvei cha jong neina noppi khapon. Napa kisan in jong nahel dinga kaloipa toh kahung ni jana eihouna chu tuni chanin ipi ta? Tuni chanin, tuni chanin, tuni chanin kamil tapon, nachung uva kalunghan asan val tah jeh in napa chu thadoh dinga kana mat ahin, hijongle napa hi gancha tha banga thangkhava manchah ding kati jeh in, tuni chanin dam le bin in kakoi jin. Chule, nou Seiboi migenthei pa chun aloi chapang ho toh kei le kaloi chapang ho tha dingin eihol jing uve ti thu jong kajah jeh chun, nou Seiboi le aloi ho dama ahung kinungle diu ana kinem dan lang, nang le naloinu hinkho jong nikhat le kahung lah ding ahi. Nakhosung mi le nanu le napa te ho vang iti chan hijongle that taponge, hiche lekhathot hi nasim chai le aganna thei pen in naloinu seipeh in lang, nou Seiboi ana hetsah loi tan tin ajona pen tin ajih tan. Keima Thanggin, kaumnau mun Tikhului Leilhang tin lekhathot chu aloi chapang mi ni asol in aga thahsah tan ahi. Lekha thah a che teni jong chingthei tah in ache lhon in, Kimneo te kho apha lhon ding phat in, khosunga koi koi um em, eithat thei ding um jeng em tin ave masa lhon tan. Koima umlou phat chun amani jong gangtah in Kimneo te in chun alhai lut lhon in, mi phatah bang le Seiboi loi ho bangin akisei lhon in, Kimneo, Kimneo, nou Seiboi in lekha nahin thot e tin, Kimneo jong lungdong tah in ipi thu jong hiding hita tin ima seibe talouvin, thipbeh in akilah in, kipa ume heu teni tin insunga alut pai kit tan. Lekha thah teni jong kicha tah le chingthei tah a um jing ahi lhon jeh chun, ajo le mi hung khante tin amani jong vohcha aleng gang jep jep bang khun gangtah in kimu man lou khop in achuti jam tho lhon tan. Kimneo jong lekhathot chu u Seiboi hin thot dia tahsan behseh lou jeh chun alunggel in, ajo jep a jong phone a kihou chai beh lekha ahin thot ahi jongle, asei tei ding hi a, ole, midang kamin kibahpi uma kei ahisah jeh uva eihung peh u ahi dem o tin amo bui den tan. Vet ding le vet lou ding angaiton, akhon nan, kive jeng mai hen, koi lekhathot hijongle kive jeng hen o, tin a room sunga alut in, lekhathot chu ahong in aven asim tan ahile, koima dang hilouvin Thanggin in u Seiboi te ho tha dinga ati thu le, ama le aloinu Momoi tha ding mat dinga thu ahin thot ho chu ana hi kha tan ahi. Aman jong hitobang thu tijat um tah le gimnei tah thu kisun ho amu phat chun, apet pet a ama le ama kitha jeng ding ahin gel tan. Hijongle lung ahin gel in leiset jenga pon nopna le kipana lunggel nopna umna kinei louva, thi nunga jong tonsot a kana le hagelna muna um ding chu agel le ati ajan. Kithat talouvin alhembi ding bei naosen kan ha kan ahung kapdoh tan ahile, kihom tho tah a ajipa ngaiya aum jing na le alunghelna aol jepna ding tia invel suthengnu Kimneo nu chu achanu lungna lhaset tah a haka ahung kap phat chun, aman jong adal loi jin ahile, achanu lungset um Kimneo in jong anu hung lhai chu amu phat in, aman jong anu chu adal phei jin, akom alhun chun akah toh, akol toh, atho jeng in, hiti chun akap um chun, Henu, henu, ipi kachan a, iti hinkho kaman ding hitam, tin akap lha jeng tan. Anun jong, ipi thu um ham, seijin boi, ipi dinga kap nahim, ipi mong mong chang nahim, Seijin boi, Seijin, nanu kei ka um ni la, tin adong tan. Kimneo in jong akhut a lekhathot achoi chu anu asimsah tan, hiti chun anu cha lhon in kitim jou talouvin achuti kaka jeng lhon tan ahi. Seiboi nu le pan jong Kimneo teni nucha kagin chu ajah lhon phat chun akihou lhon in, Seiboi pa, Seiboi nu ahi tahi e. Kimneo te nucha kadanpi khu lunggimna khat tijatna thil khat vang aum ahi tei jinte, khai khai kipatdoh in, kave loi u hite tin, amani jicha jong Kimneo toh anu ka chu agave lhon tan. Amani jichan jong Kimneo teni nucha chu ol ol in ahin lhembi lhon tan. Kimneo teni nucha jong ahung kitim ham ham lhon tan. Aka lhon jong ahung hai lhon tan. Aka lhon athip phat in Seiboi pan jong Kimneo nu jah, Kimneo nu, ipi thu mong mong nahet lhon a, ipi thu ipi la mong mong um hitam, tin adong tan. Kimneo nun jong Thanggin lekhathot chu abonchan aseipeh tan, hijongle Seiboi nu le pan jong ima bol theina, sei theina anei chom lhon pon. Mitlhi longa ka jeng tilou upai dang um tapon, hiti chun amaho dingin ka tilou bol ding himhim thil dang anei pouvin. Sun nilhum jan khovah in amaho jong kana mitlhi chu lonlhi thonggom a ahung pullha jeng tan ahi. Ajing jingkah in Kimneo nu chule Seiboi nu le pan jong Seiboi chu phone bol a thu umdan ho phatah a seipeh ding atiuvin, call abol tauvin, hijongle acall doh thei himhim tapouvin. Amaho jong alunggim nau jong asang cheh cheh jeng tan. Gel lou ding ding jong agel lo tauvin. Kimneo jong aloinu seipeh dingin achen, aloinu kom alhun phat in aman jong Thanggin te ho a, aloinu chule ama jong tha dinga ahin seipeh thu ho le Seiboi le Mamang tha ding tia thu ahin thot ho chu abonchan aseipeh ahile, aloinu Momoi jong kichat tijat ana dimin, amani golcha jong ipi ichang lhon ding hitam ti thu la, thi chule thi teitei lhon ding ahitan, heu teni beh damsel in hung kinungle lhon teitei le na, tin akilhamon to ding le akilhembi thei jong um talouvin amo ka kilhon tan. Chomkhat jouvin aka lhon jong ahung haidom tan, amanin jong a u teni chu call abol lhon in ahile vangphat umtah in Kimneo chun a u Seiboi chu akicall doh in, Seiboi in jong kipah tah in alungset pen Kimneo chu, O dam he bu chan, as nao kidangsah a, tu jingkah a laitah a call nan bol jing chu nadam jing hinam, henu te ho la dam cheh u hinam, tin agahouvin, Kimneo jong alungset pen a u Seiboi o ajah chun akipah lheh jengin. Hijongle athusei doh ding ho le a u Seiboi lunggim ding dan ho le athoh jou pon. Chujongle ama tah jeng jong kitim jou louva hung kadoh kit ding chu akihet masan, hijeng jongle aseidoh louva thil khoh tah ahi jeh chun Kimneo in jong a u Seiboi chu aga houpin, Henge he o, kadam jing nai. Henu te ho le kaloinu Momoi jong adam jing nauve, hijongle he o thu, tu jingkah a mat a kahin call na ajeh vang kaseidoh gam tin, asei ding jong seichai man louvin ahung kap lha jeng tan. Seiboi in jong lungset um adongmanu Kimneo chu nidaga akihou lhon tengle bon, kap khalou nu adongmanu tu jingkah a ka jing chu alung jong adong lheh jengin, aman jong Kimneo koma, Nao, ipi ti nahim ham? Nidanga neihoupi tengle bon kap ji louva kipah tah a neihou hou ji hilou ham? Tunia nahung ka jing chu ipi thu najah a, kon ipi nalo ham? Hin seijin, ken kahung bolchah ding ahi, tin adong kit tan. Kimneo in jong akapum chun seidoh vah theilou khomin, alungset pen le thi chana dinga ahinkho jong phal ngam ma ana lungset jing a u Seiboi kom chun Thanggin thusei ho chu abonchan aseipeh tan ahi. Seiboi in jong hitobang thu ho ajahdoh phat chun nikhat aloipa le chapang ho toh phatah in akigong tum un, Thanggin te ho loi umna mun Tikhului lam chu kidou din ache tauvin. Langkhat a Thanggin te hon jong Seiboi te ho hung tei ding ahi atiuvin, niseh in Kimneo pa chu lei bridge a chu thangin amangcha un, lei pang lah a chun akisel un, duty abol jing tauvin ahi. In lama um Kimneo le aloinu Momoi gathat dingin hiche nikho chun Thanggin in aloi teni mi ijat ham chu asol tan. Ache hon jong Kimneo le Momoi chu aman uvin gamla apui jun ahile, Kimneo teni jong vangphat umtah chun akitom doh lhon in ajam mang lhon tan. Seiboi le aloi ho jong ache che uvin ahile, Tikhului Lei aphah phat un Seiboi in jong Kimneo pa lei lailung tah a khava kihen a, ana pengpeng chu aga mu cheh un. Ama jong gari chu angah sah in, aloi chapang mi ijat ham chu Kimneo pa huhdoh dingin asol tan ahile, Thanggin te hon jong ache ho chu meithal pum mei mangchan ahin kap pan tauvin. Hitichun abonchauvin ahung kikapto tauvin. Kimneo pa jong kichat tijat nan adimin, aman jong koi le koi hung kibolchah hitam tin, jamdoh theina ding tia angaito jing lai hin, Seiboi in jong mi kap pum chun alungset Kimneo pa chu aga puidoh tan. Kimneo pan jong Seiboi te ho ahet phat chun ahung in alung among jep tan. Hinlah vangset umtah in aloipa mamang chu Thanggin in ahin kap kha tan. Khohel louvin akijam den tan ahile, Seiboi in jong Kimneo pa chu akipuijin aloipa chu apun, gari umna lam chun alhaipi tan ahile, alungset Kimneo le aloinu Momoi thi jam a hung jam chu toh akisuto tauvin. Ahin dal ho jong Seiboi in athat gam tan. Hiphat chun Seiboi in jong aloi khat akouvin, Kimneo te ho le aloipa mamang chu gangtah a hospital a pui din asol tan. Ama Thanggin te ho toh akikapto pan kit tan ahi. Thanggin te hon jong athi gam diu le ajo lou diu akihet phat un, ahing cheng chu Thanggin le aloipa lamkai nan ahung kisurrender tauvin. Seiboi in jong Thanggin le aloipa chu apetpet a tha jing ding ati laitah, asap len pen pauvin call ahin bol thon, akito kha khelkhel in, Thanggin teni chu that louvin camp lam in hin puijin, ti thu ahin sei phat chun, Seiboi in jong adangse chu athat in, Thanggin teni khauvin ahen in, gari sungin apehdoh tho tan. Aloi ho lah a len pen pa kouvin, nanghon ana pui tauvin, kei hospital lama kache ding ahi. Sappa chu phatah in ana seipeh in tin, ama jong aloipa vet in hospital lam in ache tan ahi. Hospital alhun chun ama inkote le Kimneo nu chule Momoi inkote le aloipa inkote ana dimset jeng uvin. Aloipa mamang in jong kho ana hedom tan, chomkhat jou hin kot ha kiuvin ahung kikiuvin ahile, Seiboi jong ading don a pistol chun kot lam chu doisan akoijin, Kimneo teni jong a u Seiboi nungin akisel lhonin, Seiboi in jong kot ahung kihon hon le kap jeng ding atin ahile, alamkai pau le aloi ho ana hi phat chun akap tapon. Alamkai pauvin jong Seiboi te ho komin hitin aseijin, tun gamsung namsung ana suboi jing ho akithat gam tan, Thanggin le aloipa jong ha jem in akijem in, dan dungjuia hitobanga khansetna nei ho thadoh ding, thadoh dia kilom tah ahin, hijongle tha sanga ahinkho lhon akhelna ding le akisem thah theina lhon ding akingaiton. A insung mite jong akikou khomin, achung thu lhon akitan in, phat chomkhat bolgim nan jail a genthei akithohsah jo tan tin Seiboi le Mamang te ho komin asei tan ahi. Seiboi in vang tha teitei ding ana ti nalaijin, hijongle amaho lah a len pen pa le Kimneo nu te hon ajahda phat un aman jong amo ngaidam tho tan. Alungtup molso ta hijongle, alungset pen Kimneo dama um jeh chun Seiboi in jong asappau komin phalna kithumin, chule aloipa le akhosung gollhang ho se toh nam sepai a kona ahai uva, khosunga nomtah a aum kitna diuvin phalna athumin, asappauvin jong Seiboi phalna thum chu asanpeh in, pha asahpeh tan ahi. Hitichun hospital a um sese toh chun damsel chan akholang uvin akinungle tauvin, phat chomkhat jouvin aloipa Mamang le Momoi jong ahung kicheng lhon tan. Seiboi in jong a service natoh jong atong jom kit tan, aman jong anu toh apa le Kimneo nu le pa phatsahnan kichenna ding lekha jong asem uvin, akhosung aveng sung uvin ahomdoh tauvin. Seiboi in jong ahinkho lhum keiya a inneipi dinga ana deilhen alungset pen Kimneo chu Pathen dan thengin loupi tah in akichenpi tan ahile, thusim chu akichai tan ahi. Thusim in ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije, thusim dang dang jong na ngah jing u hite. Live a kisei ahijin, bui jong chu tamtah um maithei, seikhel jong na tam maithei jong na kihethem u tau hite. Thusim dang dang na ngah kit tau hite, kakipah e.